ытык-мааны ыалдьыттар! Кэпсээҥҥэ, сэһэҥҥэ киирбит үһүйээҥҥэ номоххо суруллубут. Былыргы саха күлүмэх күүстээхтэрин удьуордаабыт Үөһээ Бүлүү 2020 сыл бастыҥ спортсменнарын чиэстиир үтүө түмүккэ төрүттэммитинэн эйигин истиҥник эҕэрдэлиибит! Үбүлүйдээх 2020 сыл Арассыыйаҕа умнуллубат албан аат. Саха сиригэр патриотизм, Үөһээ Бүлүүгэ маассабай спорт сылларынан биллэриллибиттэрэ. Албан ааттаах үс хоһун дойдутун күүстээхтэрин удьуор утумнаабыт. Эмис мүһэ бириистээх, сылайбат сындалҕаннаах, эстибэт эрчимнээх эр бэртэрин, күрэс былдьаһан, күөн көрсүһэн, кыайыы өрөгөйүн билбит улуу боотурдар ааттарын дорҕоонноохтук ааттыыр үтүө чааспыт үүннэ. Хоргун Бүлүүм сиригэр хорсун хоодуот хоһууттар, сүүнэ сүүрүк быһый дьон, баабый күүстээх мадьынылар, бурдьут кылыыһыт тустуук, күөн көрсөн күрэс былдьаһан саҥа үрдэли дабайдылар, өрөгөй кыайыытын биллилэр. Үөһэ Бүлүү улууһун аатырда сылдьар ааттаах-суоллаах, уһулуччулаах спортсменнарбыт. Быйылгы 2020 сылга спорт хас да көрүҥэр үрдүк ситиһини ылан төрөөбүт Үөһэ Бүлүүлэрин аар-саарга ааттаттылар, суон сурахтаатылар. Юбилейдаах 2020 сыл бастыҥ спортсменнарын эҕэрдэлииргэр сыанаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын бастакы солбуйааччыта Семен Анатольевич Михалев. Үтүө күнүнэн күндү Үөһээ Бүлүүлэр, спорду сэҥээрэччилэр, спортсменнар! Эһитини бастатан туран бу буолан эрэр Саҥа дьылынан, 2021 сылынан итиитик истиҥник улууспут аҕа баһылыга Владимир Семенович Поскачин аатыттан, Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Биһиги улууспутугар аҕа баһылыкпыт былырыын бу 2020 сылы маассабай спорт сылынан биллэрбитэ. Ол да буоллар бу куһаҕан ыарыы кэлэн хаалан маассабай спорт тыла тэрээһиннэрэ үксэ буолбатылар, хомойуох иһин, баары баарынан чиэһинэйдик этиэххэ наада. Ол да буоллар иһин биир сыл түмүгүнэн 10 бастыҥ спортсмен талыллан бу биһи улууска бу быйылгы сылга чиэстэнэллэр. Бу сыл бүтүүтэ, Саҥа дьыл саҕана биһиги оҕолорбут, спортсменнарбыт Россия, аан дойду, Европа чемпионаттарыгар ситиһиилээхтик кытыннылар уонна ол кыайыыларынан биһитини наһаа үөртүлэр. Ол курдук тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын, биһиги хотугу многоборьебыт оҕолоро наһаа үчүгэйдик кыттаннар Россияҕа Саха сирин чиэстээхтик көмүскээтилэр. Киэн тутта этиэхпин баҕарабын, биһиги эмиэ биир чулуу спортсмеммытын Богдан Прокопьевы, кини эмиэ бэйэтин титулун былырыын үчүгэйдик көмүскээбитин, планетаҕа биир күүстээх киһи буоларын эмиэ бу быйыл чиҥэтэн дакаастаата. Уонна оттон бары билэбит бу аҕыйах хонуктааҕыта биһиги киэн туттар чулуу спортсменкабыт Сардана Трофимова марафоҥҥа сүүрэн марафон курдук былыр былыр бастакы Биһи эрэбит иннинээҕи Олимпийскай оонньууларга киирбит көрүҥҥэ саха кыыһа иҥиирдээҕин көрдөрөн, Россияҕа бастаан олимпийскай нормативы толорон, олох наһаа үчүгэйдик кыттыбытын биһиги Үөһээ Бүлүүлэр астына-дуоһуйа уонна киэн тутта көрбүппүт. Спорт диэн улахан политика. Бу политика нөҥүө биһиги дойдубут, төрөөбүт оройуоммут, Сахабыт сирэ барыта ааттанар. Ол онно биһиги Үөһээ Бүлүүлэр, уруккаттан даҕаны чулуу спортсменнардаах дьоннор, биһиги оҕолорбут, биһиги спортсменнарбыт бу маннык тэрээһиннэргэ куруук ааттана, инники күөҥҥэ сылдьа туруохтара диэн эрэнэбин уонна баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү. Үөһээ Бүлүүлэр, күндү спортсменнар, бэтэрээн спортсменнар, эһигини бу кэлбит Саҥа дьылынан итиитик истинник Үөһээ Бүлүү депутаттарын Сэбиэтин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бу ааһан эрэ сыл бу уон бастыҥ спортсменнарын чиэстиир күммүтүгэр биһиги ахтан-санаан ааһыахпытын наада. Биһиги улуус былыр-былыргыттан быһый атахтаахтарынан, көтөр кынаттаах ата оонньооччуларынан, тустууктарынан, күүстээхтэринэн сураҕыран кэлбит улуус буолабыт. Ону билиҥҥи көлүөнэ эдэр ыччаттарбыт олох түһэн биэрбэттэр. Төһө даҕаны бу куһаҕан ыарыы кэлэн бу аан дойдуну аймаан турар кэмигэр биһи бу эдэр талааннарбыт бэйэлэрин дьарыктарын бырахпаккалар үчүгэйдик дьарыгыран онно сөптөөх тренердэрбит эмиэ сөпкө туруоран оҕолорун дьоннорун ыччаттары эччийэннэр бу биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ Үөһээ Бүлүү улууһун эмиэ республикаҕа инники чиэскэ хайҕабылга сылдьабыт. Ону хайаан да тоһоҕолуохха наада. Ити этиллибитин курдук бу аан дойдуну, Европаны, Россияны нөҥүөлээн син биир тиийэн биһиги ыччаттарбыт үрдүк таһымҥа сылдьалларын көрдөрөллөр. Биһиги бу чуолаан этиэхпитин баҕарабыт. Бу оҕолору иитэн такайан таһаарбыт тириэньэрдэригэр олох биһи барҕа махталбытын этэбит уонна кинилэр төрөппүттэригэр. Бу төһө даҕаны улахан ыарыы дааҥнаан турар кэмигэр кинилэр бу оҕолорун бу ыраах сирдэргэ ыыталаан маннык ситиһиилэр кэлбиттэрин олох биһиги билиниэхтээхпит. Ити этиллибитин курдук биһиги бу ааспыт сылы кирдик бу улахан ыарыы туран туох да улахан күрэхтэһиини ыыппаккабыт бэйэбит ити тиэргэммит тэлгэһэбит иһигэр диэтэхпитинэ даҕаны кыыспаппыт буолуо. Онно дьарыктананнар таҕыстылар. Уонна оттон биһиги хаҥаттан хаҥа бу спорттары эмиэ дьаныһан туран дьарыгырабыт. Ол курдук Иэттэнэп Николай Николаевич бэйэтэ эмиэ бу бэйэтин баҕатынан, дьарыгынан, дууһатынан ылсан туран сүрдээх бу ытар спортиҥа ытар площадканы оҥордо республикаҕа бу биһиэхэ арааһа кыыспат буоллахпына бастакы да буолаабын хэп буола дии саныыбын оннук үчүгэй ыстандартка эппиэттиир тугу бэлэмнээн билигин онно эмиэ бэйэлэрэ бу аҕыйах буолан дьарыктаналлар ыталлар күн бүгүнүгэр дылы инньэ гынан кинилэр маастарыстыба эмиэ үрдүү турар диэн онон бу кэлбит сылга дөссө бу Манчаары буолуохтаах биһиги спортсменнарбыт үчүгэйдик дьарыктанан бэйэлэрин спортивнай туруктарын сүтэрбэккэлэр анаайын буолуохтаах Манчаары оонньуутугар тиийэннэр эмиэ улуустарын аатын дорҕоонноохтук ааттатыахтара диэн биһиги эрэнэбит. Дөссө төгүл Хаҥа дьылына, дөссө төгүл бу чемпионнар баалларына бары болар. Убаастабыллаах Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, спортсменнар, тренердэр уонна кинилэри халайар меценаттар. Эһигини улуус спортсменнарын уонна начальникпыт Антон Михайлович Маладыров аатыттан кэлэн иһэр Олимпийскай 101 сылынан бары үчүгэйи баҕаран туран эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ити этэн аһарбыттарын курдук быйылгы аан дойдуну аймаабыт дьаҥ да турдар сыл хаҕылыныаҕыттан биһи улууспут спортсменнара эриэдэхситик кыттан, үчүгэйдик кыттан саҕалаан испиттэрэ. Ити пандемия буолуон иннинэ биһиги хамаанданан улууспут хамаандалара бастаан бу дьанан ытыыга республика чемпионатын уопсай хамаанданан бастакы миэстэни ылбыттара. Ол кэнниттэн гиирэ спордугар эмиэ батыһыннара республика чемпионатын хамаанданан эмиэ бастакы миэстэни ылбыттара. Кинилэр тренердэрэ Карантин Лаврентий Владимировиһы уонна Кардашевскай Николай Сергеевиһы ахтан ааһыам этэ. Кинилэр түмэн, үмэрдээн илдьибит хамаандалара республика чулууларын барыларын кыайан сыл аҕалынтыгар үчүгэй көрдөрүүнү аҕалааппыт. Оттон халгыы остуол оонньууларыгар, хахалы остуол оонньууларыгар Хабылыкка хаамыска Туяра Константиновна Варламова салайааччылаах эмиэ команда эмиэ республика бастакы миэстэни ылбыта. Маны батыһыннаран эмиэ халгы бу үс ый иһигэр Хотугу многоборьеҕа бириистээх миэстэни ылан иккис миэстэ буолларбыт абсолютнай чемпион Эмир биһиги улууспутуттан буолбутун эмиэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна бу кэнники сылларга билэтэммэтэх Ленскэйгэ ыытыллыбыт мас тардыһыытыгар эмиэ республика чемпионатыгар отучча хамаандаттан биэс миэстэ буолбуппутун эмиэ бэлиэтиэм этэ. Кинилэр тренердэр халыйан илдьэ сылдьыбыт Раиса Васильевна Григорьева, Хотугу Многоборье уонна мас тардыһыытыгар федерация председателэ Виктор Константинович Новиковы эмиэ ахтан ааһыахха наада. Ол кэннэ Кулун тутартан бу сыл бүтэр дылы республикаҕа туох да күрэхтэһии ыытыллыбата. Ол тэҥинэн Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ күрэхтэһиилэр буолбатахтарын да үрдүнэн биһи спортсменнарбыт Россияҕа буолар улахан күрэхтэһиилэргэ биһи улуус спортсменнара эмиэ чаҕылхай ситиһиилэри аҕаллылар. Манна бэлиэтиэм этэ, ити этэн аһарбыттар Күүстээхтэр силовой троеборье Богдан Прокопьев бастаан бастатан туран биһи кыыспыт Ардана Трофимова икки ый иһигэр Россия саамай улахан международнай сүүрүүлэригэр ол курдук Москватааҕы марафоҥҥа иккис миэстэ буолбут күрэхтэһээччитин түөрт мүнүүтэннэн хаалларан чаҕылхайдык бастаабыта. Ити балаҕан ыйыгар онтон бу ый аҕатыгар Россия чемпионатыгар марафоҥҥа эмиэ төрдүс төгүлүн, анаан көрүҥэр төрдүс төгүлүн эмиэ икки мүнүүтэ, икки чаас сүүрбэ мүнүүтэ аҕыс сөкүүндэнэн кэлэн олимпийскай нормативы үс мүнүүтэннэн толорон кэллэ. Эмиэ бу улахан ындалҕаннаах чахчы киһи этэ тулуйбат тулууру ааһан бу эдэркээн кыыспыт бүтүн олимпийскай циклга тус олох диэни билбэккэ күннээҕинэн күнү быһа эчиллэн ити ыла итиһиилэри ылбыта биһигини үрдэҕин үөртэ, долгутта. Биһигини эрэ буолуо дуо, республика дьонноро бары астыннылар, дуоһуйдулар. То манна кини олимпийскай путевканы ылбыта билин гарантиялаабыт ити мин санаабар улахан политикаттан тутулуктаах. Огонон бара химмиир биһи кыыспытын өйүөхпүтүн, өйдүөхпүтүн наада. Билин даҕаны кини сааһа эдэрчи, онон ситиһиилэрэ кэлэ туруохтара диэн бигэ эрэллээхпит. Уонна то этиэхпитин наада Россия чэпчэки атлетикаҕа Алена Татариновабыт баран кыттыыны ылан кэллэ. Бэйэтин таһымыгар үчүгэй орто дистанцияларга 800 уонна балтараа тыһыынчаҕа бэйэтин холонон көрөн Орто ситиһиини даллар Россия тэҥ күүстээхтэрин кытта сүүрбүтэ биһини эмиэ үөрдэр. Маны таһынан быйыл былырыыҥҥаттан хаҕалаан Пелагея Григорьева түүбэтин эрэ хаҥа туолан эрэр кыыспыт хаамыыга, спортивнай хаамыыга үчүгэйдик хаҕалаан эрэрин бэлиэтиэххэ наада. Кини Россия маастарын спордун нормативын толорбутун туһунан үчүгэй үрэх бу декабрь ыйга студеннар ыккардыларыгар иккис миэстэ буолан результатынан толорбутун эмиэ эһиэхэ үөрэн туран биллэрэбин көҥүллээ. Уонна ити этиллибитин курдук биһииттэн таххан Гиревиктэн Николай Сергеевич иитиллээччитэ Тургун Егоров Эмиэ силовой троеборьеҕа Россия Кубогар бириистээх миэстэ ылбыта эмиэ биһини соһутта биир өттүнэн уонна үөртэ даҕаны. Онон биһиэхэ биһи улууспутугар талааннар бааллар, ис турук толору бэриллэн турар. Ону ити эппиттэрин курдук биһи үүнэн иһэр эдэр хотугу многоборецтарбыт эмиэ туоһулууллар. Итини этэн туран, бу кэлэр сүүрбэ биир сылга сүүрбэ биирис төгүлүн ыытыллар Бэрдьигэстээххэ Манчаары оонньууларыгар Спартакиадаҕа биһи баһылыкпыт Владимир Семенович Поскачин алтынньы ыйга улахан мунньах оҥорбут түмүгүнэн эчиллиини аҕалаатыбыт. Команда состава торума билиннэ. Онон кэлэр сылга буолуохтаах Манчаары оонньуутугар биһиги бу Сүүрбэһис спартакиада ылбыт ситиһиибитин хайаан да хатылыахтаахпыт диэн сорук туруорунан кэлэр от ыйыгар буолуохтаах Манчаары Бэрдьигэстээххэ буолар Манчаары оонньуутугар хайаан даҕаны ылбыт ситиһиибитин ол аата уопсай хамаанданан бастакы миэстэни ылыахтаахпыт диэн сорук турар уонна ону толоруохпуттаах толоруохпут диэн бүк эрэллээхпин. Онон биһигини бу кэлэр сыл элбэххэ эрэннэрэр, элбэҕи күүттэрэр уонна ити эппитим курдук Олимпиадаҕа эмиэ улаханнык ыалдьыахпыт иһин биир хахаттан элбэх элбэх да буолбатар кэккэ спортсменнар кыттардыы эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Онон уопсайынан интэриэһинэй сыл күүтэрин эһиэхэ этиэм этэ. Уонна бүк эрэллээхпин Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх спортсменнар иһин биир биһиги республикатын ааттата туруохтара кэлэр да сылларга. Онон бу кэлэр сыл биһиэхэ үтүмэн үчүгэйи, кэрэни эрэ аҕалыы диэн бүк эрэллээх махталбын тиэрдэбин уонна ону кэтэһиэххэйиҥ диэн этэбин. Бастыҥ спортивнай федерация Хотугу многоборье Федерация председателя Люция Спиридоновна Тойтонова. 2000 сылга ыытыллыбыт Саха Республикатын Хотугу многоборье чемпионатын команданан күрэххэ үһүс миэстэлээх. Саха Республикатын кыһыҥҥы спартакиадатын команданан күрэххэ иккис миэстэлээх. Хотугу многоборье Федерациятын председателин бирииһин Наартанан ойууга региональнай күрэх турнирыгар бастыҥ көрдөрүү. Красноярскай куоракка ыытыллыбыт Арассыыйатааҕы чемпионатка үһүс миэстэлээх. Красноярскай куоракка ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар үһүс миэстэлээх. Ямало-Ненецкэй автономнай округ Новый Уренгой куоратыгар Россияҕа хамаанданан бастыыр иһин күрэххэ бэһис миэстэлээх. Бастыҥ спортивнай федерация Хотугу многоборье Люция Спирдоновна Тойтанова. Бастыҥ тренер Григорьева Раиса Васильевна, Хотугу многоборье тренера, Мамыктанын бырағыға Россия чемпионката Валентина Борисова, Россия призердарын Эльдар Мандаров, Ванесса Марфунова тренера. Спорт эйгэтин бастыҥ суруналыыһа Можуков Василий Васильевич Хабылыкка, хаамыскаҕа национальнай остуол оонньууларын бэтэрээннэр икки ардыларынааҕы республикатааҕы аһаҕас турнир иккис миэстэлээҕэ. Хабылыкка, хаамыскаҕа успуорт маастарыгар кандидат, дьону түмэр суолталаах тэрээһин. Юбилейдаах 60 сылын көрсө эстафеталар Үөһээ Бүлүү хаһыатын бириһигэр сиэр-майгы тиэмэтигэр ыстатыйа корреспондена. Сыл аһыллыыта Григорьева Пелагея Николаевна Россия чэпчэки атлетикатын команданын чемпионатыгар ахсыс миэстэлээх, спорт маастарыгар кандидат. Россия чэпчэки атлетикатын спортивнай хаамыыга команданын чемпионатыгар ахсыс миэстэлээх. Спортивнай хаамыыга маастар норматын толорбут спортсменка. Наҕарааданы тутар ийэтэ Раиса Васильевна Григорьева. Бастыҥ партнер. Баалыкай хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ, чааһынай предприниматель Эттянов Николай Николаевич, меценат, спортинг көрүҥэр энтузиаст, спортсмен, компакт спортинг комплекс тутууга салайааччыта. Наҕарааданы туттарарга сценаҕа ыҥырыллар Үөһээ Бүлүү улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев. Бу аан дойдуга төһө даҕаны бу ыарахан ыарыы буола турдар, биһиги тренердэр, оҕолор, спортсменнар санаабытын түһэрбэккэ сааһы, сайыны, күһүнү быһа дистанционно тохтообокко оҕолорбутун кытта үлэлээн быйыл быйыл сааһы сайыны быһа үлэлээн бу маннык үрдүк ситиһиилэргэ кэллибит диэн сыаналыыбын. Ол гынан баран мин биир оҕо үрдүк результат ыларыгар. үөһэттэн поддержка наада. Ол курдук биһиги федерациябыт председателя Люция Спиридоновна Тойтонова, улууспут баһылыга Владимир Семенович Поскачин биһиэхэ ынырык күүс-көмө буоланнар, оҕолорум ситиһиилэрэ ити Россияҕа таҕыста диэн сыаналыыбын. Кинилэр биһиэхэ үбүнэн үбүлээн ыыппатахтара эбитэ буоллар, биһиги бу ситиһиибит кыайан көстүө суоҕа этэ. Оҕолор дьарыктаммыттара итинэн көһүннэ диэн сыаналыыбын уонна өссө махтаныам этэ спорт салайааччытыгар Антон Михайлович Малардыровка, көмөлөһөөччүтүгэр Василий Тихонович Петровка. Кинилэр биһигини бу спортсменнары, тренердары өйөөннөр бу маннык оҕолорум Валям, Борисова Валям Россия чемпионката, арканы быраҕыыга хэттэ уонна киллэрэн 14-15 саастаах оҕолорго эмиэ Россияҕа Мандаров Эльдар, Морфунова Ванесса абсолютнайга киирэннэр бу үрдүк аакка бастыҥ тренер диэн номинацияҕа тиксэн турарбынан киэн туттабын уонна улууһум олохтоохторугар бар дьон Саха сирин бар дьонугар барытыгар доруобуйаны, доруобуйа баар буоллаҕына кыайыы, ситиһии барыта баар буолар. Дьоллоох буолуҥ. Күндү доҕоттор, өссө төгүл сылаас ытыс тыаһынан спорт эйгэтигэр анал аат хаһайыннарын ититик истиҥник эҕэрдэлээн биэрэхэйин. Бу Лучший корреспондент диэҥҥэ иккис төгүлүм ылааһыным буолла. 2016 сыллаах ылбытым, биир сыл буолан баран 2021 ыллым. Бу республиканскай аһаҕас турнирга ветераннарга хабылыкка хаамыскаҕа иккис миэстэ булбутум. Уонна эстафета тут быйыл 60 сылы туолааһыныгар дьону түмэр суолталаах тэрээһиҥҥэ Үөһээ Бүлүү статья таһааттарбытым. Уонна сатыы ыраах хаамыыга диэн кистэлэҥ ыстатыйаны эмиэ суруйаммыт хаһыакка тахсыбыта. Онно биһирэммитим. Онон бу иккис сылааһынан 2001 сыллаах бу лучший корреспондент. Ону уонна бу хабылка хаамыскаҕа 67 ааспар бу быйыл хаҕа дьарыктанаат бу мин бэйэм тренеринэн махталбын тиэрдиэм этэ Туйаара Константиновна Бараламоваҕа кини дьарыктаан, кини эрчийэн, онон мин быстала уох кини этэрин барытын ыҥыра кэмиэ кэлэн дьарыктанан, ол түмүгэр бу иккис миэстэ буолбут республиканскай туохха. Онон мин Кииригирдик уонна мин кыралаан да буоллар постоянно маннык хаһыакка үөһээ Бүлүү хаһыатыгар маннык статья таһаарабын, суруйабын сүүрүктэр тустарынан. Бэйэм сүүрүүгэ 1999 сыллаахха Саха Республикатын спордун маастарын аатын ылбытым уонна 2016 сыллаахха ветеран спорта Республика Саха аатыгар чиэскэ тиксибитим. Үөдэйини эһэли бочуоттаах гражданина буоламмын уонна билигин баччааҥҥа республиканскай лицей-интернакка 4 сыл үлэлээтим биир тэрилтэҕэ. Оны иһитигирдик уонна спорт үрдүнэн бысталалаах дьарыктаным дьарыктаныма ханнык баҕа көрүҥҥэ. Инник уонна эдэр спортка хыстанар спортсменнарга холобур буолабын диэммин бу туоһулуур. Уонна ийэҕэ махталбын тиэрдэбин. Баҕарбыт баҕата күн сирин киһитин кэтэспит ырата Бараммат өй-санаа көҥүл күн олоҕо чахчы бар сиригэр. Төрөбүт буоламмын Мин көҥүл сахабын Инэһэ бүлүбүн Ол иһин кэт тутта сахабын дэнэбин Мин көҥүл сахабын Мин көҥүл киһибин Ол иһин бэйэбин доллохпун көнөбүн Ханнык да ыарахан кэмнэри тулуйар Ханнык да ыарахан домнары тобулар Сүүстэн өйөнсөн сүбэнэн олорор Сүүнэн эрэллэр доҕордоох буоламмын Мин көҥүл сахабын Инэһэ бүлүбүн Ол иһин бэйэбин сахабын дэнэбин Мин көҥүл сахабын Мин көҥүл киһибин Ол иһин бэйэбин дьоллохпун Өнөбүн Соһойга бағар bir бағада Инсилин киһитин кэтэспит ара Көҥүллүк арбыт биһигиден эрбит Чахчы бар сиригэр көрөбүт буоламмын Мин көҥүл сахабын Инэһэ бөлөбүн Ол иһин бэйэбин сахабын дэнэбин Мин көҥүл сахабын Мин көҥүл киһибин Ол иһин бэйэбин толлохун дэнэбин Ол иһин бэйэбин толлохун дэнэбин 2000 сыл түмүгүнэн бастыҥ спортсмен аналаат хаһаайынын ылар Сардана Трофимова, чэпчэки атлетика. Чэпчэки атлетикаҕа норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара. 2000 сыл алтынньы ыйга ыытыллыбыт Россия марафонун чемпионатыгар бастакы миэстэлээх. 2020 сыл ахсынньы алта күнүгэр Сочига ыытыллыбыт Россия марафонун чемпионатыгар бастакы миэстэлээх. Күндү биир дойдулаахтарбын Үөһээ Бүлүү олохтоохторун уонна десяткаҕа киирбит бастыҥ спортсменнары эһигини 2020 сыл ситиһиилээхтик түмүктэнэн эрэринэн быһылгы үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрбүккүтүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Баҕарабын саамай главное кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр уонна спорткутугар өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрөргүтүгэр санаабыккыт барыта сатана турдун, толкуйдаабыккыт барыта туолан истин. Уонна спортсменнар ааттарыттан махтаныахпын баҕарабын Үөһээ Бүлүү спорт комитетыгар, уонна Владимир Семенович Поскачиҥҥа эһиги өйөбүлгүт, өйдөбүлгүт иһин, биһиэхэ көмөҕүт иһин барҕа махтал диэхпин баҕарабын. Барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан бары дьоллоох буолун, саргылаах буолун. 2020 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Ньургун Прокопьевич Александров көҥүл тустуу. Россия народтар икки ардыларынааҕы кылаастаах маастар. Иран Керманшахе куоракка ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы турнир Тахти 2020 кубогын бастакы миэстэлээҕэ. 2020 сылга Илин Сибирдээҕи федеральнай округ чемпионатын бастакы миэстэлээҕэ. 2020 сыл бастыҥ спортсменын анал атын ылар Платон Егорович Савинов Хапсаҕай Хаҥалас Хапсаҕайа өрөспүүбүлүкэтээҕи турнир үһүс миэстэлээҕэ. Нам улууһугар ыытыллыбыт федерация президенин Иннокентий Румянцев бирииһин өрөспүүбүлүкэтээҕи турнирын иккис миэстэлээҕэ. Буойун спортсмен, Саха АССР хапсаҕайга А категориялаах Василий Иннокентьевич Степанов Бучугурас бирииһин өрөспүүбүлүкэтээҕи турнирын муҥутуур кыайыылааҕа. Убаастыыр-ытыктыыр аҕа баһылыкпыт Владимир Семенович, күндүтүк саныыр биир дойдулаахтарым Үөһээ Бүлүүлэр, эһигини кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан, итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Тус олоххутугар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, Ханна да тиийдэрбит, төрөөбүт төрүт дойдубутун өрүү үөһэ тутуоххайыҥ, Үөһээ Бүлүүбүтүнэн киэн туттуоххайыҥ! Үөһээ Бүлүүбүт үүнэ, сайда, чэчирии турдун! Кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан, саҥа дьолунан! 2020 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Валентина Алексеевна Борисова Хотугу многоборье. Саха сирин Хотугу многоборьетын чемпионатыгар үһүс миэстэлээх. 2 километр ураҕастаах сүүрүүгэ бастакы миэстэ. Наартаннан ойууга бастакы миэстэ. 2020 сылга Красноярскай куоракка ыытыллыбыт Хотугу многоборьетын Россиятааҕы чемпионатын кыайыылааҕа Харейга Тынзян быраҕыыта спорт көрүҥэр Россия маастарын нуорматын толорору ситистэ. 2000 сыл түмүгүнэн бастыҥ спортсмен анала туттарылар Наталья Дмитриевна Черноградская, мас-рестлинг. 2000 сылга Саха Республикатын Гаврил Десяткин бириһигэр личнэй командан чемпионатка бастакы миэстэлээх. Дьокуускай куорат кыйтыллыбыт көмүс мас аһаҕас чемпионат үһүс миэстэлээҕэ. Сыл бастыҥ спортсмена Богдан Васильевич Прокопьев силовой спорт, армрестлинг Улахан дьоҥҥо Россия Кубогын иккис миэстэлээҕэ. Эдэрдэр ортолоругар Европа Россия чемпионатын бастакы миэстэлээҕэ. Кэлэ сылгаттан майга чемпионат России буолар, онно барыахтаахпын. Россия кэнтэн оттон эмиэ туох отбор буолар буолаа дии. Первенство мира барарым буолуо. Онно эрэллээхпин. Сентябрь ыйга. Кэлэр сыл бүтэһик ылым буолар юниорскайга уонна уже взрослайга таххабын. Онон бүтэһик ылы үчүгдүк түмүктүүргэ. Оттон наһаа долгутута суохпунан баран уже бу взрослайга кыттаһарттым, бу кыттан кэллим. Октябрьга Кубок России буолан ааста. Иккис буоллум. Уже взрослайга холобура. Иһин Иһин бэлэмнээх олсон үчүгэй. 2020 сыл түмүгүнэн бастыҥ спортсмен анал туттарыллар Даяна Александровна Кондратьеваҕа дуобат. Нуучча дуобатыгар дьахтарлар ортолоругар Россия чемпионатыгар Саха сирин команданан кыттыытыгар иккис миэстэлээх. Нуучча дуобатыгар Саха Республикатын 17 сааһыгар дылы кыргыттарга ыытыллыбыт күрэх үрүҥ көмүс призера. Нуучча дуобатыгар дьахталлар ортолоругар Россия команданын чемпионатын Үрүҥ көмүс призера, аан дойдутааҕы бүтүн Арассыыйатааҕы Саха Республикатын дуобакка онлайн турнирдарын кыайыылааҕа. Күндү Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, спортсменнара, эһигини кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин! Мин, Кондратьева Дайаана, дуобатынан дьарыктаммытым номнуо аҕыс сыл буолла. Махтаныам этэ бастакы тренербэр Сардаана Григорьевна Терентьеваҕа сыралаах үлэҥ түмүктэммитинэн Валерий Николаевич Семеновка күүс-көмө буолбуккар уонна федерация председателигэр Афанасий Семенович Филипповка барҕа махталбын тиэрдэбин. Дьоллоох буолуҥ, өссө да үрдүк ситиһиилэр кэлэ турдуннар. 2020 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Ольга Ивановна Андреева булдьаннан ытыы Саха Республикатын спортка маастара, Федерация председателин стендэбэй ытыга кубогын Белка булдьанан ытыга бастакы миэстэлээҕэ. Саха Республикатын Федерация председателин биирдиилээн киирсиигэ хамаанданнан зачетка Биэс бастыҥ көрдөрүүлээх спортсменката бастакы миэстэлээх. 2020 сылга Саха Өрөспүүбүлүкэтин Федерация председателин кубогын аан бастаан Үөһэ Бүлүүгэ улууһугар аҕалбыт үтүөлэрин иһин. Бу дьоннон ытыырынан дьарыктаммытым 2015 сылтан. 5 сыл буолбут. 2017 сылга Саха сирин спордун маастарын нуорматын толорбутум. Бу уон бастыҥ спортсменнар ааттарыгар киирбитим миэхэ соһуччу үөрүү буолар. Бу манна махтаныахпын баҕарабын. Мин тренербар Карачин Лаврентий Владимировичка уонна федерациям председателигэр Титов Василий Васильевичка. Бу кэлэр сыл бары спортсменнарга уонна элбэх ситиһиилэри аҕаллын диэн баҕарабын. Сыл түмүгүнэн бастыҥ спортсмен анал аат туттарыллар Эрчим Викторович Баппаҕай, мас рестлинг, Саха Республикатын чемпионатыгар бастакы миэстэлээх. Кабардино-Балкарскай Республика Нальчик куоратыгар ыытыллыбыт Россия чемпионатын үһүс миэстэлээҕэ. Күндү биир дойдулаахтарым, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. 2025 сыл барыгытыгар ситиһиини, дьолу-саргыны аҕаллын, спордунан дьарыктанын, Үөһээ Бүлүүбүтүн, Үөһээ Бүлүүбүтүн куруук аатырда сылдьыахха, түмсүүлээх буолуохха, дьоллоох, доруобай буолуҥ. Аҥа дьылынан. 2020 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ спортсмена үрдүк ааты ылар Владимир Романович Көтөхөп адаптивнай спорт хабылык хаамыска Саха Республикатын национальнай остуол оонньууларын федерациятын кубогын бастакы миэстэлээҕэ. Саха Республикатын аан дойдутааҕы инбэлииттэрин аһаҕас турнирын иккис миэстэлээҕэ. Саха Республикатын национальнай остуол оонньууларын квалификационнай судьуйата. Саха Республикатын национальнай остуол оонньууларын федерациятын ассоциациятын дипломунан Сахада спорт махтал суругунан наҕараадаламмыт бастыҥ спортсмен. Бу манна өркөн өйдөрбүт түмсэннэр, инники олох төлкөтүн түстүүллэр. Бу манна дьоһун дьоннорбут мустаннар, сирдээҕи олох биһигин туталлар. Биһиги улуу дьоннорбут өлбөттөр, хаһан да сүтэн умнуллан хаалбаттар. Олохтоох киһи кутугар иҥэннэр, дойдулаах киһи сүрэҕэр тэбэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Бу мантан чахчы кыахтаахтары көтөллөр, кынаттаах үрдүк чыпчаалга тиийэллэр, биһиэхэ кыайыы хаанынан бэриллэр, бу манна өлбөт дьулууру иитэллэр, тустууга уолун уһуйар аҕалар, биһиэхэ баллар итинник сахалар, дьиэтигэр уолан кыайыыны аҕалар, итинтэн үөһээ Бүлүүбүт саҕыллар. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын. Мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕа санаата, мин үөһээ Бүлүү айаҕас майгыта, дойдум бу маннык киһини айбыта. Саханы мэлдьи түмэҕэ оһуохай, саханы саха дэтиэҕэ хапсаҕай, саханы өспөт түмэҕэ олоҥхо, бэлэмин үөһээ бүлүүлэр олоххо. Биһиэхэ дьиҥнээх сахалар төрүүллэр, биһиэхэ бастыҥ сахалар үөскүүллэр, биһиэхэ чулуу сахалар үүнэллэр. Үөһээ Бүлүү, таптыыбын эйигин. Бу тураллар эһигиннигитигэр Үөһээ Бүлүү өҥ буоруттан күүһү-күдэҕи иҥэриммит. Бүлүү өрүс сылаас уутугар умсахтыы оонньоон ууһун тыыннаммыт. Киэҥ нэлэмэн алаастарыгар көнө налыы хонууларын көй салгыныгар сайа устаран халбас харатыны имигэс хамсаныыламмыт 2020 сыл бастыҥ спортсменнара. Бүгүн үрдүкү наҕарааданы туппут спортсменнарбытыгар, спорт эйгэтигэр номинациялары туппут бар дьоммутугар Ылбаҕай ырыатын бэлэх уунар Саха Республикатын культуратын туйгуна Юрий Васильев. Ыраах тырымны от курдук, ыраах кытастар кым курдук, ыҥырар эрэллээх буолан, ыҥырар уоту итэҕэйэр буолан, киһи барахсан кэхтибэт, кэнчитэбэт эстибэт. Инниттекки түккүһэр, иннибэккэ баран иһэр. Көҥүл олоҕо иннигэр, күнэ күөнэҕэ иннигэр, ол ол көҥүлгэ тиийэхтээх, олох уйгутун ситиэхтээх. Ол иккини кэхтибэт, кэнчитэбэт эстибэт, инниттеки түккүһэр, иттибэккэ баран иһэр. Эрэлин эрэ ситтэҕинэ бастыҥ тапталын таптыахта онно эрэ тиийдэҕинэ бастыҥ ырыатын ыллыахта Ол иһин кини кэхтибэт, кэнчитэбэт, эстибэт, инниттеги түккүһэр, иттибэккэ баран иһэр. Киһи барахсан эрэлли, кини кэрэмэн кэскилин итэҕэйэри бэрт буолан, эрэнэрим бэрт буолан, Кэхтибэккэ хоһууннук Күүспэр сылдьар ол курдук Итинтэн дьулуһабын Иннибэккэ иһэбин Иннинтэн дьулуһабын Иннибэккэ иһэбин Иннибэккэ Махталыйха! Түмсүүлээх, кыайыга дьулуурдаах, инникигэ эрэллээх. Төрөөбүт улуустарыгар бэриниилээх, эр сүрэхтээх үс хоһуун дойдутун ааттаахтарыгар бастыҥнарыгар итии истиҥ эҕэрдэ! Физкультура уонна спорт ис өйдөбүлэ толору арыллан, салгыы сайдан, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэн, ыччаттарынан ылыллан чөл олох, сырдык ыра, чэбдик өй-санаа, чэгиэн эт-сиин буолан саха омугун уруурҕата, ууһата, улуудута туруохтун! Үөһэ Бүлүүбүт саҥа саҕахтары арыйар, сайдыыны, кэскили кэрэһэлиир бастыҥ спортсменнарбытыгар анал ааттар хаһаайыттарыгар Уруй Айхал! Барҕара сайда тур Саха сирин спорда! Үтүөнү сырдыгы сыдьаайан үйэлэргэ уруйданан улуу түһүлгэ! Эһигини саргылаах Саҥа дьылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Үөрэххитигэр, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, дьолу-соргуну баҕарабыт! Манан 2020 сыл Үөһээ Бүлүү бастыҥ спортсменнарын чиэстиир дьоро күн түмүктэнэр.